Novidades triste iha falun Domingos dos Santos iha Lalete, Kamea Tutun. Durante tempu naruk nia laran, maibé to'o ohin loron seidauk iha realidade ba família kbiit-laek ne'e. Nune'e iha semana ikus ne'e novidades tristeza nakfila sai konsumu iha média sosiál lemo-lemo, hodi hafanun ema barak nia sentimentu hakarak hakbesik an ba. Hafoin novidades ne'e publika iha média online Lafahek News, bolu kedas atensaun ba grupu ki'ikoan ida ho naran koñesidu Tane Timor-Leste. Ho sentimentu solidariedade, foti ain hakbesik ba foho Tutun Kamea, hodi hakarak hatene no sente mós saida maka akontese iha família kbiit-laek ne'e. Ekipa Tane Timor-Leste nia prezidente la'ós lori murak osan mean, maibé lori ai-han pedasuk balun, hodi tulun netik Aman Domingos bele aguenta tan ba loron balun, atu kontinua buka moris ba loron aban no bainrua nian. Apoiu solidariedade ne'e refleta ba Santa Teresina Calcutá nia liafuan katak: Halo buat ne'ebé simples, maibé ho domin, valór boot liu hanesan ema umanidade iha família no nasaun. Situasaun hanesan Domingos dos Santos hasoru ne'e, dala ruma mosu iha ema seluk bele hakiduk. Maibé, Domingos nafatin iha vizaun moris ho esperansa hodi buka osan. Situasaun hetok liután, oan ne'ebé Domingos laran metin no tau esperansa ba futuru nian, kalan estuda ho de'it lampurina, kompara ho ema seluk iha tetuk sidade nian, nabilan hadulas rebu-rebu ho kores oioin iha laletek nia okos. Iha baraka oan ne'ebé sai fatin deskansa ba Domingos dos Santos ho oan na'in-rua, kondisaun hahú dodok no aat, i labele ona atu sa'e tan loron nia manas no udan-ween. La iha ona forsa no kbiit atu hadi'a fatin deskansa ne'e, basá osan ne'ebé hetan husi peneira rai-henek no hamoos ema nia to'os la sufisiente ba nesesidade uma laran. Moris presiza kompleta malu entre feto ida no mane ida. Bainhira parseiru ida lakon ona husi ita-nia sorin, esperansa mós komesa nakukun hodi hafalun hanoin. Maski ida-ne'e todan ba nia atu hasoru iha jornada moris, maibé la iha dalan seluk atu la'o, tanba ida-ne'e mak realidade moris ema hotu tenke hasoru, maski kolen no iis hahú fraku ba daudaun. Moris mak kbiit-laek, maibé hanoin la'ós kbiit-laek. Maski hanoin hakarak moris di'ak, maibé susar atu hakat ba mehi, tanba idade avansadu ona labele halo milagre. Sidadaun orijen husi postu administrativu Laclubar ne'e haktuir, maski moris hetuk liután iha família, maibé la lakon esperansa buka dalan seluk, hanesan peneira rai-henek no hamoos ema nia to'os hodi sustenta ba moris. Ita atu hanesan moris hanesan la kontente, tesi ai ba fa'an. Se tesi ai ba fa'an ba ema la hola, entaun ba mota, peneira hene. Ajuda nafatin de'it. Tan ne'e, momentu ita peneira, ohin sei la hetan, aban sei la hetan. To'o ona semana hanesan foin hetan rate ida. Ne'e 20 dolar, la 15 dolar. Só tiha ona. Dala ruma faluk oan kiak ne'e bele hetan osan husi dolar amerikanu 15 to'o dolar amerikanu 20. Husi osan ne'ebé nia hetan, hodi sosa fali ai-han no nesesidade sira seluk, inklui mós selu oan sira-nia eskola. Kole, kole maibé pasiénsia tanba ita la kaer mós, ita husu ba sé. Entaun ita na'in tenke, aman tenke kaer duni. Aman kaer para usaha oan sira, para eskola, ou hanesan moris hakmatek. Idozu Soidade 61 ne'e haktuir kada loron dala ruma han dala ida de'it, depende ba osan ne'ebé nia buka husi atividades peneira rai-henek nian no hamoos ema nia to'os. Dadeer-saan biasa hemu kafé de'it. Sira oan eskola ne'e, entaun dadeer-saan halo sasoro, sira han tiha ba eskola. Para eskola meiudia, entaun sira te'in geran, han, ba eskola. Meiudia, te'in meiudia, kalan han to'o tan, labele te'in tan, tanba han sukat. Oh, kalan la han. Labele han de'it, meiudia ba meiudia ne'e, kalan uitoan han tan de'it. Ita han sukat. Ita han la sukat, aban fali han tanba sira, de'it mate ona. Loron han meiudia de'it. Han meiudia, reserva itu, meiudia ne'e kalan han meiudia. Moris oinsá? Moris fatin ai-tahan oan sira-ne'e. Naran kalper modo oan sira-ne'e. Suru marungi ka. Hanesan ai manas tahan bele hotu. Naran han tan. Tuir kbiit-laek ne'e, uma barraka oan la presiza uma boot no di'ak. Uma simples, maibé importante nakonu ho domin no dame iha família. Hanesan tahan de'it mak ho been, udan been oan sira, loron manas sei tahan mak ne'e de'it, pasiénsia tan. Be ita atu moris ne'e buat hotu, agora ne'e osan. Osan mak ita bele halo buat ida. Osan ne'e ita pasiénsia. Maski moris ho situasaun imposivel, la asesu ba naroman eletrisidade, maibé nu'udar aman nafatin enkoraja oan sira kontinua estuda ho lilin, tanba lakohi nia oan sira aban-bainrua sai hanesan nia ne'ebé moris hasoru problema oioin. Sira uza lilin de'it, depois ha'u dehan pas han hotu, estuda uluk mak foin deskansa. Deskansa. Tanba agora ne'e imi tempu imi-nian. Agora imi mak hakarak apá toba imi toba. Entaun imi mak lakon imi moris ba aban-bainrua. Entaun tenke sunu lilin pasiénsia. Matan di'ak tenke haree lubun imi-nian hakerek ba. Ne'e ba eskola tanba agora beik mak ami ona. Ba oan imi sira labele beik tan ona. Beik sa'e ai mak ami, ke'e ai mak ami ona. Ba imi labele hatuir apá sira. Te aban-bainrua, ó-nia kolega sa'e kareta, oh, hakodak, oh, uluk ha'u-nia kelas maluk. Beik mak tan ne'e, lakohi buka. Tenke usaha kedas. Apá iha esperansa katak nia bele eskola to'o hotu? Oan bele, bele. Maria da Cruz nu'udar maun ba faluk Domingos dos Santos konta tuir katak sira sempre fó apoiu hahán ba faluk Domingos, tanba dala ruma nia halo atividades la hetan osan. Ha'u-nia maun maka ne'e, maun Domingos ne'e, durante moris ne'e, ami sempre akompaña nia, tanba nia moris ne'e ho peneira rai-henek. Se karik udan hanesan ne'e, nia araska atu hetan hahán. Tanba se udan ona hahán la iha, nia tenke tesi ai-buur matak sira-ne'e, lori bá para troka foos kilu 2 hodi han aguenta. Se mak hanesan la iha, entaun ami tenke sukat lata rua tolu ajuda ba nia hodi ho nia oan sira han. Maria da Cruz haktuir, nia sempre apoiu osan uitoan ba idozus Domingos nia oan sira nia eskola, maski la barak. Sempre ha'u mak ajuda, tanba ha'u mak besik iha ne'e. Entaun se alin ne'e atu bá, oan ne'e atu bá eskola mós, ha'u sempre ajuda nia, hanesan fa'an animál ruma, fahe osan hanesan, hola roupa sira-ne'e, buku, ajuda nia bá eskola. Maluk sira, Domingos dos Santos, saúde hahú menus, maibé nafatin esforsu hatutan moris liuhusi vida peneira rai-henek no hamoos ema nia to'os, maski atividades ne'ebé idozu ne'e halo ho nia folin ki'ik tebes, maibé bele aguenta ona nia moris loron-loron nian. Tuur hanoin de'it buat ida sei la mosu. Tanis de'it la iha rezultadu. Nune'e situasaun obriga tenke la'o ho distánsia ne'ebé la sukat neineik ó sei hetan. Halerik ba difikuldade sei la halo ó-nia moris ne'e iha mudansa. Basá ó tenke brani, no ó tenke halo asaun hodi luta hasoru difikuldades ne'ebé hakroat iha ó-nia matan.